ใครวะโดตาปลกดีภายในเจสตาเจ้าตกภายในโดไก่ต้นในแทนีสุรินัยทิ้งนุ่มbela hambai nong phangro bela hambai tasang jora muktrei jora phabo thia baga sara logere mane ba bela hambai Lopang semua di Selma. Tôi cái tôi đâu hay đâu. bela hambai nong phangro bela hambai tasang jora muktrei jora phabo thia baga sara logere mane ba bela hambai ara semai jadi sakri rok sikra rok bela hambai ara buma rok no bela hambai kasang jora lengi phabo seng tini tong tholaya tabanihlai tini Christmas carol ni salo bini bai bela hambai jora bai rok no phainai rok no tabok nong no khumno bela hambai rei surinai tabok ang surinai tabok next hanai Elena Kes Bumi family hanai tôi ta phaya amza dai di bodiyo pen gamza orang berha hamza koi Video kayak kau bawa sudah sini jadi boy. Sudah. Nanti di sininya.
Ini bagai gunung Sinai Sangno angselaya Saya dewa Mas, pada sama show.